Itulay ang gabay sa pagkatuto. Itulay edukasyon itatawid sa iyo. Itulay paaralan di lalayo sa iyo. Itulay sa makabagong panahon. Itulay para sa kabataang Pilipino. Mabuhay! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Tutor Madge. Welcome sa ating eTulay, ang ating libreng online tutorial na hatid ng ating Kagawaran ng Edukasyon, ICTS, EdTech. Ang programang ito ay inaasahang makatutulong at maging karagdagang kaalaman sa mga mag-aaral mula kinder hanggang senior high school, ALS, Alive, at SPED learners. Bukod sa pagsagot ng mga modules, ang eTulay ay may mga special programs din na siguradong aabangan ninyo araw-araw. Katuwang ang ating mga minamahal na mga magulang at guro ay maitutulay natin ang pagkatuto. Kaya, ihanda na ang inyong module, lapis, papel o kwaderno. Ihanda rin ang isip, mata at tenga sa isa na namang makabuluhang aralin. Tayo nang matuto, kasama ang inyong volunteer online tutor sa oras na ito. Hello! Tumutuk at manigaral, kabiasnan tuneng miral, karing kalupa mu kayanakan, matenakan Kapampangan a magaral. Magrasyang aldo pu at masayang aldo kekayu ngan. Merry Christmas pu! Malapit na pu ing Pasku! Kareng e gana-gana pung kayanakan a Kapampangan, kareng mangalagu at mangasanting a kayanakan tamung Kapampangan, kareng pengari, karen pung e gana-ganang manalbe at makiramdam kening eTulay online tutorial, mayap at magrasyang oras pu kekayu ngan. Kumusta na kayu pu? So, ngeni pu, ne, aku pu ing kekayung maging tutor, i Tutor Marieta, o kaya pu, aus pwede yu kung ausan, Tutor Mariet. Talaturu ku pu ning Santo Domingo Elementary School, Minalin District. Hello pu king kekaming principal, i Ma'am Melanie Muñez, at siyempre pu king kekaming malagu, matenakan at very supportive a PSDS, Ma'am Marlene Manansala. Mayap a oras pu kekayu ngan. Okay pu, ngeni pung aldong ini, ne? E taya pu akayabe i Tutor V. Kasi mag-attend ya pung webinar king journalism. So, aku pu ing kekayung talasuyu na makasadyang sumaup king kekayung pamagaral kapamilatan ning online platform ning DepEd o mas kilala king lagyung eTulay. Ing eTulay, metung yang paralan ban asopan ding kayanakan, lalung-lalu na ring anak Kapampangan, ban kanita mas antindian de ing karelang lisyun, potang answeran da la ring karelang module. Ne? So, aku ngeni ing manantabe kekayu, pero atin kung surpresa kekayu ngening aldo iti. Ne? Gamit ining online platform ning DepEd o mas kilala king lagyung eTulay. Masaya ku pu, ne, na abayan da kayu king pangkabiasnan a oras patungkul king asignaturang Mother Tongue-Based Multilingual Education. Ne? Ini, ne, metung yang paralan ban kanita asopan da kayu retang anak magaral king kaduang gradu. So, bayu ke pu umpisan ini, malyari ye pung i-like o i-heart ing video ngini, ban kanita mas malyari ye pu, o kaya pu, mas malyari yeng i-share, ban kanita pu, mas dakal la pa pu ring kekatamung kayanakan a Kapampangan a magaral na makapakiabe kening kekatamung platform a ini. So, ngeni pung aldong ini, atin tamu pung special, bayu pu ita, i-greet tala pa pu retang Atyu na pu keni na meg-comment. Sabi na pung Jensen Is, good morning po. James Lurley, good morning po. Sabi ng Dane, good morning po, madam. May, good morning po from Santo Domingo Elementary School. Sabi ng Prince Alden, good morning po. Okay, mayap a aldo pu ke, halos balamu estudyante ku la, rening akakit kung deni, ne? Okay. So, ngeni pung aldo ini, ne? Pagpasensya yu na pu, e taya akit i Tutor B, pero atin tamu pung kayabe. Uling, ngening week a ini, akakit ye pu ini, atin ku pung kayabe, ing mini-me ku pu king MTB MLE kaduang gradu. Ngeni pung week a ini, pagselebran taya ing Republic Act number, menibatan ya pu keng Republic Act number 8296 na mepirma ya pu ini anyang June 6, 1997, an act of declaring every second Sunday of December as the National Children's Broadcasting Day. Kaya pin pu atin kung kayabe, maski na ala yu pu i Tutor V, atin kung kayabe na kalupa kung maging tutor, mini-me, ausan ke pu ngeni, ne? Ausan ke pu ngeni kakung kayabe, i Tutor Estela. Tutor Estela, atyu na ka ba king studio? Tutor Estela. E ke pa yata daramdaman. Ayan. Susopan na ne ing kekatang direktor, bang kanita milub ya king kekatamung studio. Kumusta, Tutor Estela? Atyu na ka ba? Tutor Estela. Hello. Ayan, sige. Magpakilala ya kekatamu, ing kekatamung tutor a kayabe ngening aldo a iti. Okay, Tutor Estela, pakilala me ing kekang sarili kareng kekatamung tagapanalbe. Aku pu i Tutor Stella, mini-me na pung Tutor Mariet. Mag-aral ku pu king Santo Domingo Elementary School. Atyu na ku pu king kaduang gradu. Mayap a oras pu kekayu ngan. Wow! Kagaling na naman ing kakung mini-me, Tutor Estela. Masaya ku a kayabe da ka ngening kaorasan. Bang kanita, sopan mu kung turuanan tala reng kekatamung kayanakan, kalupa mung kayanakan a Kapampangan, bang kanita, mas madali deng abalu ing karelang lisyun ngening MTB MLE, kaduang gradu Kapampangan, kaduang quarter, kalimang Domingo tana ngeni, at ing kekatamung panigaralan, apin ing impormasyung akakua karing miyayaliwang balita, paunawa, ampon babala king komunidad. Ne, Tutor Stella, kumusta ka? Masaya ka ba na kayabe mu ku ngeni? Opo. Okay. Excited ka ba? Na turu tala reng kayabe mu, reng kaklase mu, o reng kalupa mung kayanakan a Kapampangan? Opo. Okay. So, tuloy tane, ne, ing kekatamung lisyun. Ing kekatamung lisyun, ne, ding module a gagamitan tamu, ibat la king SDO Pampanga. So, ngeni pu, pasalamatan tala, ne, uling uli da, atin tamung gagamitan a module, ngeni nga, ing kekatamung, e tamu pwede king face to face, online tamu or modular tamu, ne. So, ing kekatamung module, hangu yan, ne, peparam ne king kekatamu ing ning SDO Pampanga, king pamanimuna na ning malugud tamung SDS, si Sir Edgar Domingo, na ing kayang OIC ngeni, i Ma'am Melissa Sanchez. Nya, lubus ku pung pasalamat karing egana-ganang tau a binuu king module a ini, lalung-lalu na pu ing sinulat, kilala ke pu ing sinulat, kayabe ke pung writer king national, i Ma'am Emily Morales. Siyempre pu, kayabe ne rin king pamangawang module, ing editors o tagasuri, ing kekatamung matenakan maganaka, biasa't masipag a EPS ning MTB-MLE ning SDO Pampanga, Ma'am Cherry Vinluan. Hello po, mayap a yabak pu kekayu. Okay. Kumusta no kaya ring kekatang tagapanalbe? Bayu taya sabian ing kekatamung paintungulan ngeni. Lawen ku la pa, ne, Tutor Estela. Kumusta na la reng kekatang tagapanalbe? Sabi nang Angelina Garcia, mayap a yabak pu. Psych Athena Garcia, grade 2 Matapat. Hello, Psych Athena. Memalakpak ya pu i Marivic Dimlo. Good morning pu, Ma'am Perlita Quito. Good morning, Sander. Sabi nang Sander, good morning pu, Ma'am Marieta. Good morning kekayu ngan. O, Tutor Estela, tuloy tana ing kekatamung pisasabian. King tutorial a ini, asahan da kang nanu? Nanu ing asahan da deng kekatang tagapanalbe? Tutor Estela, pakibasa mu ne mu. Manikuang impormasyun karing yayaliwang balita, paunawa ampon babala king komunidad. Very good. So, ing kekatamung pisabian ngeni, ing manikwa tamung impormasyun karing miyayaliwang balita ampon paunawa, babala king kekatamung komunidad. Bakit kaya kailangan tala reni, e? Nanu ing maging importansya na ning kekatang lisyun ngening aldo iti para king kalimang Domingo na ning quarter 2? Okay, tuloy tane, Tutor Stella. O, atatandanan mu ba na anyang milabasan a Miyerkules, memie kaming katulduanan, Tutor V, kereng egana-ganang Kapampangan a manalbe kening kekatamung online tutorial. Ing gawang poster a magpakit nung makananu yang ingatan, pagmalasakitan at pasantingan ing kapaligiran. O, Tutor Estela, tatandanan me ini? Opo. Ginawa ka bang katulduanan? Opo. O, lawen tamu, ne? O reni ring kaklase mu, o ring kayanakan a Kapampangan a ginawang poster. Nung makananu deng pagmalasakitan, pasantingan, ingatan ing kapaligiran. Ready ka na ba? Makasadya mu na lang akit ding gewa da ring kekayung kalupa mung kayanakan a Kapampangan? Tutor Estela? Okay. So, ini mu muna. Charan! Ini metung yang anak a matenakan a Kapampangan na biasang mangawang poster. Ne? O, ini. Kilala me ing makalitrato? Ninu ini, Tutor Estela, kilala me ba? Opo. Ninu ya? I Princess Vicky po. Okay, i Princess Vicky. O, kilala me i Princess Vicky Presores? Klase ke po. Wow, kaklase ne. Wow. Lawen meng gewa na. Nanu la retang sinabi na, bang kanita apakit na ing magmalasakit ya, ingatan na la ring kayang kapaligiran. Mamie na ka mu, nanu bang dinrawing na o gewa na poster? Stella? Tutor Stella? Ikawani-wani tamung basura. Nanu pa ing sinabi na? Nanung gawan? Mananam. Naman, e. Bang kanita potang bagyu, ne, itang kasindeng tanaman, sisipsip lang danum, ban kanita e lumbug ketang kekayung lugar. Mananaman marakal tanaman, ne? Okay. So, palakpakan taya i Princess Vicky. Atin ta pang ipakit a matenakang anak Kapampangan. Ay, ne. Kilala me ini? Opo. Ninu ya? I Prince Alden Briggs po. Uy, Prince Alden Briggs. Ne, kaklase me ya rin? Opo. Magaling na ring mag-drawing, ne? Gawang poster, ne? Papakit na keni na malagaan ne ing Mother Earth. Ne? Kagaling na namang Alden. Palakpakan taya, Alden. Prince Alden Briggs Evangelista. Sunod pu, ninu kaya ing kasunod? Ha? Ninu kaya ing kasunod? O. Charan! Ang matenakang anak a Kapampangan king pamangawang poster. Apin ne? Kilala me ba yan? Ninu yan? Ako po. Kilala me ba yan? Ninu yan? Ako po. Okay, ika. O, naning kekang, ing tungkul na ning, ing kekang dinrawing a poster, tungkul ya king nanu? E tamu E tamu sasayangan? E tamu magsasayang. E tamu sasayang ing danum. Uling pamie bie kalikasan. Okay. So, e ne masyadung akakit, Stella, ing kayang babaksan. Ulitan ke, ne? So, sabi nang Stella, e tamu sasayangnan ing danum, uling iti ya ing mamie bie kalikasan. King kekatamung kalikasan. So, palakpan tala pu reng anak a matenakan king pamangawang poster. Siyempre pu, dinan talang Certificate of Appreciation, ne pu? Katunayan ning pamangilala, laus ming lub, pupugayan at parangalan, Princess Vicky Presores. Princess, paki-screenshots mu ne ing kekang certificate. Yan, anak a matenakan king pamangawang poster. Congratulations! Siyempre, kayabe ya rin i Prince Alden M. Evangelista, ning Santo Domingo Elementary School, anak a matenakan king pamangawang poster mu rin, at anti mu rin king kekatamung tutor ngeni, a kayabe pu ing kakung mini-me, Estela Beatriz S. Tonggol. Palakpakan tala pu. Very good la pu, ne? Me-accomplish de. Agawa de itang katulduanan a binye mi karela anyang milabasan a Miyerkules. Okay. Ngeni, okay, excited no ngeni kanyan deng kekatamung tagapanalbe, ne? Kasi mamie na kung pamanyubuk. Ne, balikan ta pa ing kekatamung penigaralan anyang milabasan a Miyerkules. Penigaralan tala retang ing makananu ing magdialogu. Nanu ya ba ing dialogu? Last Wednesday, atin tamu ring bisita, atin tamu ring mini-me, reng kayanakan, lulang mini-me, reng kekatamung guest anyang Miyerkules, ne? Na ila ring menyalita king dialogung binye mi na patungkul ya king pamagmalasakit king kapaligiran. Okay? So, nung atatandanan yu pa, ang sabi ku anyang Miyerkules, ing dialogu, metung yang kwentu, ne? Agagamit script at karaniwan yang gagamitan king metung a dula o pelikula. Ne? Reni, patse kayabe ka king metung a dialogu, balamu metung kang artista. Retang apapanalben tamu king TV, retang adadaramdaman tamu king radyu. Ne? Gagamit lang script. Ne? Gagamit lang script na ing dialogu dalan ne, ne? Dalan ne ban mikapalitan lang ideya, ne? Panandaman ampon ugnayan ding balang tauhan o gaganap king kwentu. Ne, malyari deng sabian, iapse ing karelang dialogu king masaya, malungkut, dudakut. Ne, o reta reng panamdam a penigaralan tamu anyang milabasan a Miyerkules. O, balu ku excited no reng kekatamung tagapanalbe. So, magkaitanan, e. O, sabi ng Prince Alden, "Thank you po." Sabi ng Marivic Dimla, "Thank you so much po, Ma'am Marietta Manayag." Okay. O, marami rin pong salamat. Dakal mu rin pong salamat kekayu, king kiyabe yu, king kekatamung paintungul na gawang poster, bang kanita apakit ing pamagmalasakit tamu pamaningat tamu king kekatamung kapaligiran. Okay, so excited na la king kekatamung pamanyubuk para king kekatamung balik-aral, ne? So, ing gawan da, isulat king gulis nung nanu ing panamdaman, nung masaya, malungkut, tatakut, ning manyalita karing dialogo. Okay. O, balu mu ba? Makasadya no kaya? Makasadya no kaya ring kekatamung tagapanalbe? Tutor Estela? Makasadya na la? Opo. Oh. Hello, Atasha Therese. Wow kanu, ana, Atasha? Mayap a yabak keka, Atasha. Okay, nandin ya pa i Atasha, ne? Mag-greet ya, nandin. Pakurung-kurung yang ikit kung lagyu, mag-greet ya, mayap a yabak kekatamu. Okay. O, umpisan ta ne ing kekatamung balikan, ne? Tutor Stella, balu mu ba? Nung yaku mu sana ing menyambut nandin, sana masaya ku ngeni. Nanu kaya ing panamdaman ku? Anyang sinambit laki ing panyalita ngeni. Masaya ku ba? Malungkut ku ba? O tatakut ku? Lawen ta la ring kekatamung tagapanalbe. O, mag-answer na kayu pu. Ibie yu ne pu ing kekayung pakibat king kekatamung chat box. Isulat yu pu nung masaya, nung malungkut, o nung tatakut. Ayan. Tutor Estela, lawen ta la ring mig-comment. Ay, sabi nang Jensen is, malungkut pu. Ay, hello, Kyrie Anthony. Ready ne kanu, opu, ana. Sabi nang Marivic Dimlo, ay, itang ing kayang pepadala, itang malungkut a lupa. Cassandra, malungkut a lupa. O, sabi nang Sander, malungkut. Sabi nang Marivic, malungkut pu. Sabi nang Kyrie, malungkut. Ay, sabi nang Dane, malungkut. Okay. O, lawe, reni reng karelang pakibat, ne? O, ika naman mu, Tutor Estela, nanu ya ing pakibat mu? Malungkut pu. Ay, lawen tamu nung ustu ka, at nung ustu la naman ring kekatamung tagapanalbe. Atin pang mig-chat, o, sabi nang Atasha, malungkut. Sabi nang James Larry, malungkut. Sabi nang Perlita Kitu, malungkut pu. Sabi nang Dane, o, migpadala yang malungkut a lupa. Okay, reveal ku ne ing ustung pakibat ne, Tutor Estela. Charan! Wow! Kagaling da! Palakpakan tala ring kekatamung kayanakan a matenakan. Kalupa na ning kekatang tutor ngeni, i Tutor Estela. Okay, Tutor Estela, ika naman ngeni ing manyalita king kaduang pamanyubuk. Lawen ku na mu, makananu meng iyapse, makananu meng sabian ining panyalita king number 2. Ima, go, Ima. Go, go, Tutor Estela. Okay, go, go, go. Ima, Ima, lawen yu pu, matas la ring akwa kung marka king mumunang quarter. O, dimdam ye pu i Tutor Estela, makananu neng inapse, makananu neng sinabi itang dialogu, ya, binanggit na ngeni pamu, kapilan pamu, ne? Ngeni, lawen ku, nanu ya kayang panamdaman nang Tutor Estela? Okay, sabi nang Marivic Dimlo, palakpakan ne, papalakpakan ne ing Tutor Stella. Magaling ya siguru, ne, manapse amanu. Sabi nang Marivic Dimlo, masigla pu. Ay, sabi nang Cassandra, mebigla ya pu. Sabi nang Jensen is, masaya ya pu. Sabi nang Sander, masaya. Sabi nang James, mebigla ya. Sabi nang, ay, hello, Vidal Eleanor, masaya. Mayap a yabak keka, bayu ya ing kekatamung kayanakan a Kapampangan a ini. Ngeni ke pa ikit ing lagyu na. Sabi nang Dane, masaya. Sabi nang James, masaya. Sabi nang Perlita Kitu, masaya pu. Sabi nang Dane, masaya. O, ulit-ulit la re kay. Kyrie, masaya pu. Ika naman mu, Tutor Stella. Nanu ing panamdaman mu nandin, inapse me ining panyalitang ini? Masaya pu. Lawen tamu kung ustu ka. Charan! Nanu ya ing ustung pakibat? Masaya. Ustu kayu, kagaling yu talaga. O, ngeni ing katlu tamung pamanyubuk king kekatamung balikan. O, akung manyalita ngeni, pakiramdaman yu ku ne. Kadalumdum naman keni, Aldrin. Ali mu ku, ali ka mama ku keni siping ku. Nanu kaya ing panamdaman ku? Dimdam yu ku kung pananu king sinabing panyalita? O ing dialogo? Okay, lawen tamu nung atin na lang pakibat ding kekatamung tagapanalbe. O, nandin la pa ring karelang pakibat. Okay, sabi nang Jensen is, tatakut pu. Ngan, ninu pa kaya ing mekasagot? O, late la ta ring kekatamung aliwang tagapanalbe. So, kabang manene tamu, Tutor Estela, ninung buri mung i-greet? Pwede meng i-greet ing kekang ima, ring kekang kaklase, ring kekang kapatad. Okay, Tutor Estela? Okay, so akakit ku la keni, ne? Tatakut, tatakut, tatakut la ngan karelang sagut. Sabi nang Dane, sabi nang Sander, tatakut pu. Sabi nang Perlita Quito, tatakut pu. Sabi nang James, tatakut pu. Ne? Halos deng karelang pakibat, tatakut la kanu, Tutor Estela. Nanu ing pakibat mu? Tatakut pu. Okay. Correct! Kagaling. Palakpakan tala, Tutor. Yeah, kagaling da talaga. Anak lang talagang matenakan. Yeah? King amanung Kapampangan. Okay, tuloy tane keni. So, pakibaluan taya ngeni ing kekatamung lesyun para king kaduang quarter, kalimang Domingo. Impormasyung akakua karing miyayaliwang balita, paunawa, ampon babala king komunidad. O, ining kekatamung panigaralan. Tutor Estela, bisa ka mamialung? Atin kung hinandang game keni, mamialung tamu. Na atin yang kaugnayan king kekatamung lesyun ngening aldo iti. Okay, makasadya na la kaya ring kekatamung tagapanalbe? Ayan. Masaya. Potang akakit ye yan. Di ba masaya kayu? Ne? Kasi ating Ferris wheel, pwede kayung sake ken, potang makasake, gugulyak kayu, ling, potang miras kayu keta baba, tapos pababa, ne? Makatakut. At atin mu ring kasayahan na daramdaman tamu potang mamialung tamu. Ngeni, ing kekatamung pialung, ausan tayang four pics, one word. Kapamilatan da reng apat a litratu, abie ye ing magic word. O, makasadya na ko ba king kekatamung pialung ngeni? Lawen tala ring tagapanalbe tamu. Okay. O, ustu la ngan deng pakibat nang Atasha Therese Enriquez, number 1 na malungkut, number 2 na masaya, number 3 na tatakut. Kagaling na. Kagaling nang Atasha. Nukarin ya kaya mag-aral i Atasha Therese Enriquez? Makipag-friend ka kanaku, ba kanita kilala da ka, ne, na? Okay, banta balu ku nukarin kang eskwela. Okay, so umpisan ta ne ing kekatamung game. Balung excited na kayu. Ayan. Ing tuntunan tamu king kekatamung game, hulaan la ring bage papakit da ring pakalitratu. Okay. Charan! Mumunang litratu, umpisan ta ne! Okay. So, o reni reng litratu, papakit na. Late yata. Okay pu. E ya pu ata mamalis ing kekatamung kayi. Meghang ya pu ba ing kekatamung PowerPoint? Makalto ne. Ayan, me-late ya mu. Late ya mu, ne? O, akakit yu la retang apat a litrato. Tapos, ating letrang B, Y, G, A, U. Nanu ya kaya ing kekatang magic word? Kapamilatan da rening apat a litrato. Lawen yu, o. O, nanu ya, nang aus kanita, o. Itang mata, tinyang mata. Tapos nakasikan ing angin. Tapos baha. Ne? Marakal a masikan ing hangin. Ay, sabi ng Jensen East, bagyo po. Sabi ng Cassandra, bagyo. Sabi ng Vidal Eleanor, bagyo. Sabi ng Marivic Dimla, bagyo po. O, ika naman, Stella, Tutor Stella, nanu ya kaya ing ula mu? Bagyo po. Hoy, lawen taya. E, lawen taya, nung ustu ka. Ayan, sarap! Kagaling! Kagaling dang manula. Ring anak, ne? Deng magaling a matenakang anak a Kapampangan. Very good. Sunod na game natin. O, atin tamung medicine kit or atin tamung lifeguard, susulud taya kaya nung makasake ta king bangka, gagamitan taya ini. Tapos, ating ima ampo itang anak, atin lang payung, tas ating cabinet na asapak a pamangan. Nanu, bakit kailangan tala reni? Patse ating bagyo o sakuna o kalamidad king kekatamung komunidad. Para nanu? O reni rin kekayung pipagpili nang letra na ayusan yu. Nanu ya kayang magic word? LAGITS. Okay, yan, karakal da nang sinagot. Lawen ku la. Ay, Cassandra, sabi na, ligtas. Marivic, ligtas po. Sabi ng James, ligtas. Sabi ng Jensen East, ligtas po. Sabi ng Sander, ligtas po. Ne? Sabi ng Dane, ligtas po. Sabi ng Dane Eleanor, ligtas. O, ika naman mu, Tutor Stella. Nanu ya ing magic word tamu? Ligtas po. Okay, lawen tayo. Yay! Kagaling da. Talagang matenakan la ring kekatang kayanakan a Kapampangan. Magaling, matenakang anak. Okay, ngeni tuloy tane, ne? King kekatamung pangatlung game. Mag-enjoy ka ba, Tutor Estela? Opo. Mag-enjoy la kaya ring kekatang tagapanalbe king kekatamung pialung? Siguru, ne, mag-enjoy la. Nung mag-enjoy la, ikay de itang thumbs up. Ne? Ikabit de ketang chat box itang thumbs up nung mag-enjoy la king kekatamung pialung four picks, one word. Okay. So, reni, lawen yu la. Lawen yu la reng litratu. Apat a litratu keni. Itang anak, anya, mimisip yu. Tapos ating itang telepono, atin yang hotline, emergency hotline. Tapos prepared, dana nitang blackboard. Kaybat ima pu, i tata pu, itang anak, ne? Misasabi la, nanung gawan da? Nanu ya kaya ing magic word? PALNU la ring letrang ipag-ayusan yu, bakanta abuo ye ing magic word na papakit da ring pakalitratu. Lawen ta la ring kekatamung manalbe. O, sabi ng James Plano, sabi ng Philip Dulce. Hello, Philip Dulce Lumba Junior Plano. Mayap a yabak keka. Marivic Dimbla, Plano pu. Sander, Plano pu. Perlita, Plano. Kyrie, Plano pu. Dane, Plano pu. Ay, kagaling da. Lawen ta na mu. Ika naman mu, Tutor Estela, nanu yang kekang pakibat? Plano pu. Okay, charan! Charan! O, pinindot ku na. Yan! Ustu kayu, talagang matenakan la ring anak a Kapampangan. Magaling, matenakan anak. Okay, kabiasnan yu. Dinan yeng masigabung palakpakan or virtual clap ing kekayung sarili. Akua yu ngan deng ustung pakibat. Okay, tuloy ta ne ngeni ing kekatang pamag-aral. Ngeni, basan ke ing balita o anunsyu, e? Makiramdam kong masalese, kasi kayari na nini mamie kung kutang. Okay. Sabi na, pagkansela king klase neng ating bagyu ampon habagat. Neng ating bagyu ampon habagat, magdeklara ing PAGASA. Nanu ing buring sabian ning PAGASA? Ing buring sabian nini, Philippine Atmospheric, Geophysical, Astronomical Services Administration, or Storm Signal Number a babala. Ing kanselasyun ning klase king publiku ampon pribadung eskwela, automatic, base king Executive Order 66, Series 2012. Tutor Stella, nanu ya itang series? Nanu ya itang year? 2012 pu. Wa, 2012. Nung nu karin, signal number 1, karing patse signal number 1 ing bagyu, ala lang klase reng preschool level o kindergarten, e? Signal number 2 naman, ala lang klase reng preschool or kindergarten, elementary, ampo high school. Patse naman, signal number 3, o, ala lang klase ding preschool o kaya kindergarten, elementary at high school, college, graduate school, king anti ning panaun, e na kailangan mag-anunsyu ya ing pamahalang lokal ning DepEd or Department of Education. Antindian ye ba ing binasa kung balita o anunsyo? Lawen ku kung antindian ye. Pakibatan la ring kutang. Bilugan ye ing letra ning ustung pakibat. So, isulat ya mu itang ustung letra, ne? Okay. O, number 1 question. Tungkul ya nu karin ing anunsyu? A, tungkul ya king bagyo. B, tungkul ya king albog. C, tungkul ya king pamagkansela king klase ning ating bagyu. Nanu ya kaya ing ustung letra? Lawen ta la ring kekatang tagapanalbe bayu ya sagut i tutor Stella. O, sabi nang Atasha Therese nandin, no? Bagyu, ligtas, plano. Kagaling na kung anu ngan detang kekatang game. O, sabi nang Jensen is C. Sabi nang Cassandra, C. Okay. Sabi nang Marivic, C. O, ika naman mu, Stella, nanu ya mu ing ustung sagut keni? Nanu yang letra? C pu. Very good! Letrang C. Okay, next, munta tana king tutuki. O, nanung ahensya ing magdeklarang storm signal number ning bagyu? A, DOH, Department of Health. B, DepEd, Department of Education. C, PAGASA, Philippine Atmospheric, Geophysical, Astronomical Services Administration. Pili na! Okay, karakal da na ring sinagot tamu. Okay, number 2 tana, ing sagut da C. C. Uy, akakit ku ngan C. C pu, C. Kagaling da ring kekatang kayanakan a Kapampangan. O, Tutor Stella, nanu ing kekang pakibat? C pu. Okay. Letrang C. O, e ya megapir itang letrang C king kekatang screen. Late ing kekatamung screen, ne? So, ing ustung pakibat, letrang C. Okay, ngeni, munta tana king number 3. Pilan lang signal number atin ning bagyu? A, apat. B, adwa. C, atlu. Okay, nanu ya kaya ing ustung letra? Lawen ta la ring karelang pakibat king number 3. Sabi da C. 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 C ne naman, C ne na naman ing karelang pakibat. Ustu ya kaya ing pakibat da, Tutor Stella? Nanu ing kekang pakibat? Pilan lang signal number ing bagyu? Ketang balita ku. C pu. Ulitan mu. C. Okay, lawen taya nung ustu ya. Okay, letrang C. Sabi, bilug mu itang letrang C. E de masyadung akakit kasi kule yang blue itang mabilug, ne? Okay, number 4, ninu reng e lungub king eskwela neng signal number 2 ya ing kekatang bagyu? Ninu reng e lulub? A, preschool, elementary ampon high school. B, high school. C, graduate school ampon college. Okay, nanu ya kaya ing ustu? O, lawen tamu kareng kekatang tagapanalbe. O, Tutor Stella, nanu ya kaya ing ustung sagot? Ika, Tutor Stella, nanu ing ustung sagot? A pu. Letter A, wa, ring kindergarten, ring elementary, ampon high school. Patse number 2, ala lang klase, kagaling. Okay. So, Ing sagut, letter A. Number 5, nanu ya ing executive order, e ku sasabing automatic, alang klase king ring publiku at pribadung eskwela neng ating bagyu. Nanu yang letter ita, Tutor Estela? B po. Letter B. Okay. Balu ku ring kekatang tagapanalbe, akua da rin ing sagut. Ne? So, baluan mu, ing anunsyu o kapabaluan mamie lang impormasyun tungkul karing bage, lugal ampong kapalyarian a mamie yang patakaran, babala a dapat gawan ampon e dapat gawan, lalu na king pampublikung lugal. Ne? So, gagamit lang simpleng simbulu ampon aliwang paralan. Antimo king balita, radyo ampon patalastas, miyayaliwang impormasyun, manibatang king balita, paunawa ampon babala, ing ababalu ning mamasa kareti. So, makanyan ya kaulaga, ne, ing mamasang balita at makiramdam king radyo kareng balita, bang kanita, dinan da katamu babala, impormasyun, at makapag-ready tamu, makapagsadya tamu king nanumang kalamidad o sakunang miras king kekatamung komunidad. Ne? So, tandanan tamu ita, ne? Ding babala, yapin ding sinyalis a yakakit king miyayaliwang lugal a magsilbing patnube o gabe ring tau ban aiwasan ing sakuna, aksidente o aliwa pang e masanting a kapalyarian. Ne? O, ing paunawa naman, metung yang mensahe tungkul king importanteng impormasyun, mistulang sasabian, nanung malyaring gawan o e dapat gawan. So, malyari ya naman na patungkul king nanumang pamagbayu king minunang mebanggit a impormasyun. So, yan ing kekatamung lesyun ngening ikalimang Domingo na ning kekatamung quarter 2. So, dinan da kayu pa sanang pamanyubuk. So, ini gawan ta ne mu keng tutuki tamung mikikit kasi oras na. Oras da na ring kekatamung susunod a tutor na si Tutor Leho, kayabe na la naman ding kayang kamini-mi. Ne? Pero bayu ita, pasalamat ku, pasalamat ya i Tutor V, at aku na atin kung kayabe ngeni, mini-mi tamu, i Tutor Estela. Palakpakan taya pu i Tutor Estela. Kagaling na pu, ne? So, pwede ne ring mag-host kening kekatamung FB Live online tutorial platform. Okay. So, ing kakung pabakal, patse atin tamung kalamidad o bagyung dumalan kekatang komunidad, ini pu ing pabakal ku kekayu. Magsadya king panaun ning kalamidad, maging alerto pati king komunidad, ban miligtas kambe ning pamilya king paralan mitmung abilidad. Bye! Dakal pung salamat kekayu. Thank you so much, Tutor Estela. Thank you pu king kekatang director ngening aldo iti. Thank you pu. Dakal pung salamat. Ing tutuki pu i Tutor Jap ampo i Tutor Leha king MTB MLE katlung grado. Okay, bye, Estela. Bye. Thank you po. Marami pong salamat. Thank you po. Ang husay naman! Natapos mo ang iyong tutorial session kasama ang iyong mahusay na ETUlay tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag ETUlay Level Up. Huwag aalis ha, dahil may susunod pang programa na pwede mo ring panoorin at salihan, dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa ETUlay!